Masak daging ayam pakai bumbu versi mie ayam. Halo, assalamualaikum. Hari ini saya mau masak daging ayam ya teman-teman. Ini nanti bumbunya saya tulis ya. Nah, lanjut, ini dagingnya juga sudah dipotong-potong. Lanjut, saya memasukkan bumbunya, mau saya blender. Ada bawang merah, bawang putih, kunyit, dan jahe. Ini saya pakai minyak ya teman-teman, tidak pakai air. Sembari nunggu bumbunya halus, saya mau menghaluskan kemiri sama merica. Saya tidak blender kemiri sama mericanya karena biasanya itu halusnya itu tidak sempurna. Saya ulek dulu ya merica sama kemirinya ya teman-teman. Ini saya pakai cowek, pakai ulekan manual. Ini sudah halus, bumbunya yang di blender juga sudah halus. Saya sudah memanaskan minyak, saya mau memasukkan bumbunya yang sudah di blender tadi. Bumbu yang di blender sudah ditumis di wajan. Lanjut, saya mau memasukkan kemiri dan merica yang sudah dihaluskan di cowek tadi ya teman-teman. Ini saya aduk-aduk biar cepat matang bumbunya. Ini saya masukkan, lanjut saya aduk-aduk lagi. Setelah itu ini sudah mulai harum, saya mau memasukkan serai, daun salam, daun jeruk, dan laos. Ini saya tumis-tumis dahulu biar harumnya keluar ya teman-teman. Setelah semuanya sudah matang sempurna, setelah bumbu-bumbunya matang sempurna, saya masukkan daging ayamnya ya teman-teman. Saya aduk-aduk agar bumbunya itu menyerap ke daging ayamnya. Lanjut, saya mau menuangkan air ya teman-teman. Ini blendernya saya kasih air agar bumbu sisanya itu juga keikut ke airnya. Saya masukkan semua airnya dan saya memasukkan garam, kecap, dan penyedap rasa. Ini sudah mulai mendidih, saya aduk-aduk dan kita tunggu matang ya teman-teman. Ini saya tambah kecap sedikit ya. Lanjut, saya aduk-aduk, kita tunggu mendidih dan tunggu matang. Alhamdulillah ini sudah mendidih ya teman-teman, dan dagingnya juga sudah matang, rasanya juga sudah pas. Tadi saya kasih minyak wijen sedikit tapi tidak di video sama saya. Nah, saya sajikan di baskom ya teman-teman. Lanjut, kita mau makan masakan ini, tapi tidak dengan mie. Saya mau makan dengan nasi saja karena mie-nya tidak ada. Ini juga tidak dikasih daun bawang karena daun bawangnya juga habis di kulkas. Nah, ini saya siapkan dulu. Lanjut, saya mau ngasih makan adik Rani. Ini penampakannya, daging ayamnya bumbu versi mie ayam. Ayo makan teman-teman.